Txhob txwm ntshaw nyiaj yog koj tseem tsis tau paub txog nyiaj tus dab xyob txhiaj. Txhob txwm ntshaw kub yog koj tseem tsis tau paub txog kub tus dab sib ntxub. Txhob txwm ntshaw nyiaj ntau yog koj tseem tsis tau paub txog nyiaj tus dab mob taub hau. Yam khoom noj tsis qab, ces tsis txhob noj. Tus neeg tsis hlub yus tiag, ces tsis tas pheej yuav mus ntoj. Daim tsoo tsis zoo, ces tsis txhob hnav. Tus neeg tsis hlub yus tiag, ces tsis tas pheej yuav ua loj ua lug mus kav. Daim teb tsis zoo, ces tsis tas ua. Tus neeg tsis hlub yus tiag, ces tsis tas yus pheej yuav tshua. Lub tsev tsis zoo, ces tsis tas nyob. Tus neeg tsis hlub yus tiag, ces tsis tas yus pheej yuav mus pov plob. Nyiaj thiab nyiaj nyob ua ke ces yuav ciaj mus ua kub. Poj niam thiab txiv neej nyob ua ke ces yuav muaj txoj kev sib hlub. Nyiaj thiab kub nyob ua ke ces yuav ciaj vaj ciaj tsev rau neeg nyob. Ob lub siab nyob ua ke ces lub cuab yim neej yeej yuav loj hlob. Txhob cia luag qhia yus ntau ntau es yus thiaj li yog ib tug neeg paub qab hau. Txhob cia luag qhia yus tas li es yus thiaj li yog tus neeg luag nyiam tuag nthi. Yus saib luag rau nqi, ces luag saib yus zoo tam dua li ib lub teeb ci. Yus saib luag rau lub sam xeeb, ces luag saib yus zoo li ib tug tib neeg tseem ceeb. Yus saib taus luag, ces luag hwm yus mus txog ntua hnub tuag. Yus zam rau luag ib lub txim, ces luag nco ntsoov yus mus tag ib sim li no xwb tiag.